Okay, banyak yang lost contact. So I sendiri tak tahu kamu semua lepas SPM apa ceritanya kan. So selepas SPM Ratna buat apa? Kalau macam saya lepas SPM, macam biasalah kita di Smash ni kan, kita punya laluan ni macam sama dari Smash. Lepas tu yang yang memang pandai-pandai tu pergilah jadi doktor kan. Pergi overseas. Pergi A-level and then dorang pergi overseas. Itu yang pandai-pandai. Yang biasa-biasa pergilah. Hello, don't get everyone okay please. Tidak, bukan biasa-biasa. Jadi yang macam Assalamualaikum, selamat pagi semua warga Facebook Politeknik Sandakan Sabah. Okey, alhamdulillah hari ini kita diberi kesempatan untuk menjayakan satu podcast yang kita gelarkan kongsi kita. Okey. Jadi kali ini first time Politeknik Sandakan kita membuat satu podcast dan pihak unit Jabatan Hal Ehwal Pelajar bahagian unit promosi kita buat satu podcast ini sebenarnya untuk membantu untuk bagi satu idea kepada pelajar lepasan SPM yang sekarang ni saya pasti tengah tungkus lumus untuk mengisi UPU online. Untuk makluman semua, UPU online ni minggu ni akan berakhir untuk fasa 1. Jadi mungkin saya haraplah kan podcast ini mungkin boleh membantu topik yang kami bawa pada hari ini mungkin boleh membantu anda untuk membuat pilihan. Okey, untuk fasa 1 ini lebih kepada pilihan yang bertemu duga yang akan tarikh tutupnya 29 Mac ini. Okey, nanti lepas keputusan SPM dah keluar nanti baru akan ada fasa 2 lah nanti bulan April. Okey, bagi tidak buang masa lah, saya rasa itu cukup intro sikit. Okey. Saya bersama saya bukan berseorang. Kalau saya bercerita seorang saya rasa ndak banyak yang boleh dikupas. Jadi hari ini saya bawakan dua rakan. Okey, dua rakan yang jauh kami dulu lama terpisah. Kembali tiba-tiba berjumpa kembali di Politeknik Sandakan. Okey, saya kenalkan yang pertama Puan Ratna. Ni Puan Ratna. Okey. Dan seterusnya Puan Ruzaini. Okey. So kami ni semua hari ini berkumpul disebabkan kami ada satu similarity. Similarity tu bukan dari segi kami ni perempuan ke apa kan? Tidak, tapi kami semuanya alumni sekolah yang sama, sekolah sains. Okey. Dan akhirnya selepas dari sekolah sains itu kami end up di sini di Politeknik Sandakan Sabah sebagai pensyarah ataupun pegawai pendidikan pengajian tinggi. So hari ini topik kami adalah untuk mengupas ataupun bercerita sebab saya sendiri dah lama dah lost contact dengan dorang walaupun satu pejabat satu politeknik lah orang kata, tapi tak pernah, this is the first time kan? This is the first time kita duduk di sini untuk kita berceloteh, bercerita, kita throwback. Our topic is will be throwback selepas SPM. What happened kan? Okay. So sedikit pengenalan dulu. Okay. Puan Ratna mungkin boleh start pengenalan tentang diri sendiri. Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Tengok mana ni? Okay. Saya Ratna binti Anwar. Saya sekarang ni adalah pensyarah agroteknologi lah dalam Jabatan Agrotek dan Bioindustri. So ini tahun ke-9 saya berkhidmat sini. 9 tahun dah. Iya, 9 tahun dah. Dari Februari 2015 kami sini masuk. Satu batch. Kami satu batch. Dan terjumpalah Kak Lina juga di sini. Gitu. Tapi saya bidang agro. Itulah. Jadi Puan Ruzaini? Okay. Saya Ruzaini binti Ahmad. Okay. So saya satu batch Ratna juga masuk sekali di sini sebagai pensyarah. Cuma macam Puan Ratna dia di bahagian unit agroteknologi. So saya ialah di bahagian unit aquaculture. So cuma starting daripada SEP ini di Politeknik Sandakan kita menggunakan
program diploma teknologi aquaculture. Okey, tapi itu mulai daripada semester 1, tapi semester 2 dan ke atas kita masih menggunakan program diploma aquaculture. Tapi basically it's the same. Cuma penambahan teknologi itu adalah disebabkan keperluan daripada kita punya akreditasi, iaitu lembaga di bawah MBOT, iaitu Lembaga Teknologi Malaysia lah. So ya. Okay, so kita lusap sikit. Mereka very stress. Don't stress yourself, baru pengenalan diri. Baru pengenalan diri. Macam interview. Betul. Okay. So Ratna Ruzaini. Okay. So kita pernah sekolah bersama di Sekolah Menengah Sains di Sabah ini di Kota Kinabalu. Okay. Tapi batch kita berbeza. So I was in SPM 2003. I was in 2005. 2005. And I was in 2006. And basically diorang remember me. Minta maaf lah, saya Dia lupa kurang. kami. Saya lupa Actually, kurang. kami sangat ingat dia sebab dia punya suara very unique. Okay, dia punya suara actually sama macam Yes. satu orang guru kami, iaitu Puan Annalyn. Annalyn. Cikgu Annalyn. Annalyn. So kalau ada kawan-kawan yang lupa, Zelnawati, siapa tu? Alah, yang sama suara macam Miss Annalyn tu. Dia baru ingat, oh okay, itu yang cute-cute tu macam tu kan. So macam Ya, before this podcast pun kan tadi kita tanya macam mana kamu ingat saya? So masa dorang lapor diri awal-awal tu kan kamu lapor diri. Ya Allah lah, macam lucu kan. We remembered you come, kamu kan round bilik ke bilik. Yang ni si Kalina. Rana. Kami excited kali lah. Lepas tu, Aku dengan muka sekali biru. rupanya lepas tu nak kena ingat. Astaga. Tapi lama-lama baru ingat. Oh I talk to my sister. Ratna, I remember dia budak paling nakal. oh my god. Budak paling nakal di sekolah. Ya, dan actually Ratna ni yang saya ingat dengan dia kan, dia ialah time form 5, dia ialah ketua pelajar actually ya. Cuma actually dia dilantik sebagai ketua pelajar disebabkan apa Rat? Macam kau famous tu kan? Ketua budak nakal. Payah nakal kan ya. Sebab Ustazah bilang kalau macam geng-geng budak nakal ni, ketua dia ni kita jadikan ketua pengawas gitu, mesti bawahan dia dengar ni. Kami macam Ustazah siapa tu? Ustazah Rock. Ustazah Rokia. Ustazah Rock Tapi pengetua. sekarang pengetua sudah, pengetua sekolah. Jadi memang berhasil lah tu kan. Ya. Jadi ketua di kalangan. Di kalangan geng-geng. Actually saya dengan Kak Ruz, saya panggil dia Kak Ruzek. Yes, zaman dulu kita panggil Ruzek. Kami But panggil dia actually Ruzek. sekarang ni orang duk panggil dia nama lain. Jo. So actually ini ada is okay saja. Cuma yang bila di sini kan orang semua almost everyone call me Cho. Tapi bila ada Kalina dengan Ratna panggil Ruzek kan, so dia macam memang ada kat itu vibe yang special. So macam yang ada itu Masih ada connection memory. kan. So macam yang okay. So sisterhood masih ada lah, because kalau di sekolah asrama kan kita macam dari form 1 sampai form 5 kita memang boleh dikatakan berkenalan kan. Walaupun nama tu tidak berapa ingat, tapi kalau nama short form macam Azinawati, macam yang Ratna, so memang ingat lah. Macam most of kita kan, kita ingat setiap orang tu, Ya, setiap in fact batch. nama bapa pun kita ingat Yes, juga, okay? dengan mama bapa, dengan parents orang datang melawat pun kita tahu. Okay, bapak si Anu datang. Yes. Memanglah sebab ada announcement. Di ujung minggu tu kan ada Because actually announcement. kita pun tidak ramai juga dalam 500 something saja kan, dari form 1 sampai Dalam form 5. 500 So ya, dalam boleh lah 5 ingat. batch. So kamu asal mana tahu apa? Saya memang lahir di Tawau, tapi Orang tahu apa lah ni? ya bapak. Vino dan yang tadi kita kata. Ya, saya sebenarnya lah tahu. Lepas tu dari kecil lagi memang pindah PKK lah. Jadi membesar di sana lah, di KK lah. So Kan? you Zani orang KK? Saya lahir di Beaufort because time tu parents kerja di sana kan. Okay, tapi Gini, Beaufort. Maksudnya baru Beaufort, kita okay. kan. Tapi lahir di sana. Tapi I have no members there. Oh. Totally zero. And then Lahir di tapi sana I lah. grew up in KK lah. I grew up in KK, sekolah high school pun di sana, U pun di sana. So memang orang KK lah. Tapi my hometown is in Keningau. Tapi usually kita orang balik sana during school holiday saja lah. So tapi most of the time memang di KK saja. So dulu kita di KK, sekarang Ya, kita di sana kan? sekarang di sana kan sudah. Oh my Di sana God. kan. Kan? Terus sana kan sudah kita, okay? So those are the memories mungkin di masa sekolah menengah tu kan, di Yeah. smash di ini. So after SPM,
kan kita go to the topic selepas SPM itu sendiri. Mostly kita memang lost contact. Okay, banyak yang lost contact. So I sendiri tak tahu kamu semua lepas SPM apa ceritanya kan. Yeah. So selepas SPM Ratna buat apa? Kalau macam saya lepas SPM, macam biasalah kita di Smash ni kan, kita punya laluan ni macam sama dari Smash. Lepas tu yang yang memang pandai-pandai tu pergilah jadi doktor kan. Pergi overseas. Overseas, pergi A-level and then Nice. dorang pergi overseas. Itu yang pandai-pandai, yang biasa-biasa pergilah. Hello, don't get everyone, okay please. Tidak, bukan lepas biasa. Bagi yang macam tidak terlebih yang sampai 10A, straight A tu kan, pergilah Matrix kan. And Matrix dia memang ke ML lah, Matrix Labuan. So betul. saya pun macam Yes, tu. Matrix Saya ni. dengan saya punya kawan and my best friend semua pun laluan macam tu. Kami pergi beli baju putih lah, maksud hitam, semua sudah siap-siap. Tapi actually saya isi UPU. Saya isi UPU tu kan, adalah saya klik ada diploma itu, diploma ini. And then yang sangkut adalah diploma pengurusan ladang, UiTM KK. So you mean lepas SPM tu? Ya, sebab kita sekolah sains, kita memang dimomokkan, cik. Yes, betul Dimomokkan. this mindset kan. Mindset kan betul. mesti pergi matrix. Lepas tu mesti ambil aliran sains. Aliran Lepas tu sains. it's either you go to Yes. matric ataupun you go to A-level overseas lah, untuk preparation overseas A-level. Yeah. It's either you go to Japan ke US ke Australia ke whatever kan. Cuma ada dua saluran ni saja yang kita punya mindset macam sudah kena okay, dua tempat ni saja. Ya, my batch yang sampai berkempen ni kita Yeah. no STPM type F. Actually STPM pun tidaklah terus. Okey Ya, lah kan, tidak. cuma kita Okay. di sekolah sains kita Antara dua tu saja. ajar tu dua tu saja. Lepas tu diploma pun actually kurang juga orang Ya, ambil. Sangat ramai orang Begitu, ambil. yes. That's why kan kami macam saya dengan best friend saya lah, ketawa lah, apa kau dapat tu Rat? diploma macam ketawa lah kan. Lepas tu saya cakap dengan mama saya, mak sebenarnya kan mak aku dapat juga diploma, entah apa ladang, tak ada ladang-ladang lah. Maksudnya matrix pun kau dapat, diploma Iya pun kau kak, dapat dua-dua. Oi, Jadi mama saya hebat diam. tadi. Mesti SPM score. Kau sikit lah kan. Lepas tu mama bilang ladang, dia bilang kan saya di Tawau tu memang berbesar dalam ladang kan. Mama saya ni dia tengok kehidupan yang kehidupan yang asisten yang macam mantap lah dari term of kewangan kan. Lepas tu dia bilang, bagus tu nak, dia bilang. Jadi malam itulah dia buat saya dua hati mau pergi matrix. Sebab bila dia bilang pergi matrix dia diam. Dia bilang diploma tu dia tahu. Jadi macam itu hanyalah asbab lah kan saya berada di situ. Mungkin sebab mama. Ya, mesti dah Ya. parents yang pilih kan mesti. Jadi Dia kan must be wise. saya bilang kalau saya ni macam kalau mama saya tidak macam tidak senang hati atau tidak ni kan, saya pun tidak senang hati macam tu lah. Ya. Ni anak sekali. Memang Yang- anak yang saya kata Ratna ni kan, because actually kak, kami kenal dari sekolah rendah lagi. Iya kak, sebenarnya kan Ya. sekolah Rupanya, rendah. okey. Ya. Actually kami dari sekolah rendah dari lagi. SK Sembulan, Ya, sekolah sekolah rendah. sama. Lepas tu actually, Patutlah rapat. ya. Lepas tu Ratna ni mama dia, Ratna ada dua orang dia. Oh my god, saya sangat terpesat dia. Okey, Okay. semua kami kenal. Lepas tu mama dia, mama dia sentiasa ikut dia pergi mana-mana di sekolah rendah sama-sama. Iya. Lepas tu sekolah Always menengah together. pun Ha. di Smash pun mama dia juga di kantin Yes. kan. Betul. So memang Anak makcik sangat kantin ya, lah. memang sangat nampaklah kerapatan di Yes, antara dua yes. tu. So maybe that's why juga mama tu tidak pergi kau jauh-jauh kali ya. Tapi mesti dah kiamat tengok, alhamdulillah kan. Iya, ada hikmah. Saya betul saya cakap dengan Betul. student kan, kalau kamu rasa you are being forced to be here, kamu macam terasa terpaksa saja pergi sini kan, ikut sejak dulu. Betul. Belum nampak lagi apa. Betul. Sebab saya kan sebenarnya lepas tu saya buat keputusan besar lah dengan pilih diploma tu kan. Saya dengan baik tu kawan, tak jadi ni aku pergi matrix. Diorang siap berajuk lagi dengan saya, best friend saya ni. Persediaan sudah Ya, buat. semua sama-sama pergi beli baju sama beli kasut. Astaga. Kan dia baju putih, kasut Dan hitam. nama kan. siapa-siapa ni? Masih Zare. Si Zare, si Lau, si Fatimah. Lepas tu begitu kan, tapi saya bilang lain pula rasakan, jadi ikut mama punya. That's why saya masuk Tapi UiTM. yang kau mohon matrix, mamamu tahu. Ya, itu memang dia tahu juga kan. Dia tahu itu laluan kita kan. Laluan kita kan, laluan sains. Tapi bila dia dengar diploma pengurusan ladang kan, walaupun dia macam tak tahu lah apa diploma ke apa degree kan, tapi dia suka tu ladang tu, pengurusan ladang tu. Dia bilang, mak, kelapa sawit kan itu major in sawit kan. Saya bilang, mak, kelapa sawit pun aku tak pernah nampak. Macam, nak aku
begitu kan, tapi bila nampak mama sedih dia diam, tapi dia kemaskan juga barang Mopi Matrix tuh. Gitu. Tapi rasa macam terdetik kan. Rupanya sebenarnya itu hanya itulah Possible. itulah hikmah dia Ya, sekarang hikmah dia kan. itu. Macam tu lah. So, Itulah saya pergi diploma. Rana went to diploma. So Matrix, Oh, si Cha okay. memang Ini ikut yang aliran mengikut saya. aliran Memang betul ikut aliran Ya itu. kan, Suara sangat kiamah kan, oh my god. Okay, so lepas habis PM, saya isi UPU masuk pergi metrik setahun. Because actually metrik ada 2 jenis lah, satu yang 2 setahun, tahun, 2 satu tahun. lagi setahun. So saya masuk yang setahun, so after setahun tu saya Matrix pergi Labuan dah tu. Dia Labuan. So, memang orang Sabah Sarawak memang akan ke KML saja. Tapi starting 2020 kah ada sudah college matrikulasi Kuching, ada sudah. Tahun baru juga lah. So tapi memang di KML lah setahun. Lepas tu saya sambung degree di UMS dalam bidang aquaculture, ijazah sarjana muda aquaculture. So actually kan apa yang buat saya ambil aquaculture, tapi actually of course frankly speaking, aquaculture is not the top The first. my first choice, not Yes, my first choice. I believe kita definitely. semua pun it's not our first Siapa choice. yang Ya, baca ya. macam biotek? Yeah, oh my god, how do you Biotek yang medical lah. yeah. Itu fikiran kita kan. Betul. Because kan tadi. actually because kan time kita SPM tu 2005, actually kita punya mantan Perdana Menteri, iaitu kita punya Tun Abdul Haji Ahmad Badawi. Time tu dia memperkenalkan Yes. dasar bioteknologi tau. Hmm. Dasar bioteknologi negara. So time tu kan memang sangat famous orang pumpang pasal biotek. Okay, masuk biotek. Yes. Okay, so time tu saya pun macam okay, maybe okay juga lah biotek ni. Cuma okay, itu satu. Lepas tu tapi saya dapat bidang aquaculture, which is I think the third choice. Tapi I never regret about aquaculture because walaupun dengarkan macam aquaculture apa tu macam tu kan ikan. Betul. Yeah, of course it's about ikan lah. Tapi bukan ikan saja, all the aquatic species lah as well. Cuma one thing kan yang bagi saya macam motivation ataupun bagi saya banyak input tentang aquaculture is my brother actually. Okay. Talking about your brother. yeah, Nak yeah. cakap bila mengingatkan sekolah menengah tu apa Yeah. symbolize ni pasal nakal dia kan. Yeah. My boys kan. I remember you because you have a brother. Ada abang. Actually I have 2 brothers there. Okay, actually I have 4. Not my batch kan? Yeah, not Bukan your batch. Okay, I have 4 siblings. I'm the third one. My first and second brother is Mesh juga. And then the fourth dia pergi sekolah Serama Penuh juga, cuma di sekolah agama lah. Okay. So memang I was famous because of these 2 brothers lah. And then I'm quite close with them. And then yang ambil aquaculture ni juga is my second brother. I see. So time dia sambung study di IPMB tu, di UMS tu ambil aquaculture. So saya selalu ikut dia. Bukan selalu lah, dia selalu bawa saya jalan pergi IPMB kan. Di IPMB di UMS tu dia ada satu hatchery ikan yang agak canggih. Agak lengkap lah di sana. So time tu aquaculture ni kan macam memang I have no clue about aquaculture kan. Baru mau boom up Cuma lah. bila saya selalu ikut abang saya pergi hatchery di sana kan. So di sana memang saya nampak lah ikan-ikan yang besar. And then dalam masa yang sama ada banyak RA di sana yang research assistant yang tengah sambung study di sana. So diorang yang banyak because kawan-kawan abang juga kan. So diorang yang banyak macam explain pasal this hybrid species, hybrid kan. So hybrid, lepas tu ada banyak spesies yang interesting lah yang memang tidak pernah kerapu cross with this species. So macam interesting kan. So actually this hybridization pun related to biotech juga actually. Because the biotech in the general picture, kalau biotech itself kan actually ada banyak lagi cabang-cabang biotech. Memang kita belajar biotech, tapi actually kita boleh memfokuskan dia ada juga biotech pertanian, biotech aquaculture, biotech yang makanan, food biotech, agrobiotech semua tu kan. So macam dia means kan, then saya terfikir lah, aquaculture memang is still a part of biotechnology, cuma dia yang applied biotechnology, applied science. So macam saya terfikir macam tu lah, okay, maybe ini course pun sangat best juga. So bila selalu ikut abang pergi because we are very close. They're very close. So everything kan dia suka bercerita tentang ikan, dia suka bercerita tentang kau tahu kan ikan mahal. So macam tu lah. Something like that. And then kan in fact time tu juga ada kita digembar-gemburkan tentang the food security kan. So tapi because actually keterjaminan makanan bersama dia. This keterjaminan makanan ni actually bukan it's not new. Dari tahun 2000 Zaman dari Pak Mulai, 20s lagi pun kan memang sudah
sudah Timbul lah isu. memang sudah timbul kan, cuma dia tidak berapa sampai di negara kita. Cuma macam I think that's why lah juga why kita punya Tun Abdullah dia memperkenalkan ni dasar bioteknologi lah. Of course, any courses related to food security, aquaculture, agro, berladangan. So macam so and then lepas sambung degree tu interesting jugalah because hatchery sana sangat lengkap. Lepas tu dia punya facility pun sangat best because dia sekali ambilan tu dalam 30 lebih orang saja. Meaning to say satu kelas tak tu dia banyak ambil lah. memang dia Ya. memang Dia buat sangat QC fokus control. lah, yes. Yes, dia memang buat QC control. Lepas tu bila kita mau buat practical pun memang memang peralatan tu semua cukup. So memang kita belajarkan betul-betul Syok lah kan, dah. belajar betul-betul yang hands on. Yes. In fact actually I did my internship in Japan. Wow. Okay, yeah, in Japan. So Wah, in overseas Japan ni. tu yeah. So macam for 10 weeks actually. Contoh-contoh orang berjaya. Oh my god, no. Tidak, I'm just sharing, okay? No. And then actually we were adalah pemilihan pelajar kan. So I tried, so macam dapat. Okay, and then actually we went to Japan. Bukannya kita orang kena sponsor by university, no. We sell our own, we do marketing, we do fish selling. Memang Yelah. kita orang yang sendiri breed ikan. We do broodstock selection and then we breed ourselves and then we culture sampai lah size marketing size sampai market size. Lepas tu kita orang jual. Kita orang sendiri jual from A to Z. Yep. So itu yang diterapkan di UMS lah. Okay, so meaning to say kan dalam tu juga kita orang belajar macam mana how to deal with people, how to skills, do the soft skills semua yeah, lah all the kan. soft skills. So macam imagine time tu kita orang time tu tidak ramai yang dapat pergi dalam 18 orang, tapi we managed to collect around 30,000. So using that money we buy all the tickets, all the tickets from KK to Japan, which is satu orang 4,000 plus. Using MS because last time was quite expensive kan. Yeah. I think cheaper. I think Cheaper last lah time sekarang cheaper. lah, ni Sekarang mahal. more expensive. And then sampai sana pun kami punya actually dia ada dua jenis tempat yang kami dihantar lah. Satu hantar ke university, satu lagi hantar ke industri. So kalau yang kena hantar pergi industri itu, that means dia orang kena bagi duit gaji lah. Duit gaji ikut Ian punya Yes, lah kan. yes. So kira banyak juga lah dorang dapat. Cuma dorang punya makan minum sendiri, dorang sendiri manage lah. Tapi kalau macam saya kena hantar pergi university, which is di Kinki University, di Yuragami Station. Yuragami Station tu dia di area Kindai. Di Kindai. Lepas tu university tu dia focus on nutrition, fish nutrition. Actually aquaculture dia banyak. So that is your expertise lah tu, nutrition. Yes. Secara kebetulannya saya ambil master saya in nutrition juga lah. Okay, lepas tu di sana memang buat manual, all analysis semua memang guna manual, bukan guna mesin macam sekarang. So memang belajar from scratch how to culture new species macam resibrim yang di Malaysia tidak ada resibrim, ada tapi yang spesies yang bukan Japanese punya spesies. Okay, So, alright. Sangat banyak lah benda-benda yang so sangat best lah Indian Ya, kan, pengalaman dia banyak jauh ni. experience yang satu spesies yang macam ikan tuna kalau di sini kita wild caught kan, tapi kalau di sana kita culture, kita kasih mendetas sampai kita harvest lah, memang sampai size. Lepas tu kita juga yang bantu untuk angkat ikan tu masuk ke dalam kapal, lepas tu kapal tu hantar pergi New York macam tu. So memang it's a very good experience lah. Yeah. Okay, so Cok apa ni? Sorry, kita panggil Cok lah. Kita dah biasa dengan Cok. Okay. Alright. So maksudnya lepas SPM you go for matrix. Jadi yang mendorong anda untuk belajar ni your brother lah. Yes, So correct. Ratna is your mother. Yes. Okay, mak yang ini. Walaupun time tu tak tahu ladang Betul, pun tak apa. Dah tu langsung Kak Sab dia diploma pengurusan ladang. Tapi Jadi disebabkan macam kosong. abang dan kakak yang mendorong, itu yang Yes, kamu mau memang perlu belajar. ada Tapi orang lepas yang, masa zaman kita habis je SPM, memang kita akan fikir untuk belajar. Betul. Kan? Kita tak betul. pernah fikir ada kerjaan tak lepas SPM tu? Ada pengalaman bekerja selepas SPM? Atau Adalah. terus Oh, okay. Saya macam
ada Tolong-tolong. beberapa bulan saya pergi KL sebab arwah bapak saya di KL kan. Jadi saya pergi kerja kilang sana. Sekejap je Ada kerja kilang. 2-3 bulan gitu lah. Lepas tu balik untuk masuk Sebab dah kena panggil masuk Netflix. diploma tu. Diploma UiTM. yes. You ada kerja? Pengalaman After degree, saya while waiting for, kan ada hantar resume Yes, resume, yes. and then dalam tempoh 4 bulan juga lah. So 4 bulan tu saya jadi guru ganti di Sanzek. Okay, sekolah menengah Sanzek. Time tu ajar apa? Ajar TESOL dengan Advanced kah macam tu. So this was during after degree. Yes, Okay, lepas tu tapi Lepas lepas tu SPM tiada. pas SPM tu tiada lah. Oh, Terus direct tiada, Netflix. tiada. Pas SPM tiada. Tiada. Oh, the question was SPM. Okay, SPM. Okay, sorry. Okay. Okay, FTSM no. dia dah pergi degree dah. Oh, sorry. Tapi masih semua pun masih ada lepas degree ataupun SPM tu Yeah. kan kita ada pengalaman itulah. Tapi kita punya mindset memang zaman dulu pun after Yes. sekolah memang terus sama Yes. belajar. Ya, betul. Tidak lah. Memang belajar. Yang mendorongkan ibu dan mendorongkan abang. Jadi mesti ada satu orang yang mendorongkan. Dia dengan abang dia memang very close Kak. Saya kenal juga. Dia dengan abang dia Siapa memang tu very nama close. abang tu? Muka orang pun sama. Yang aku ni Johar. Johar. Yang first tu Asmawi. Ya. Asmawi pernah serasa kan Asmawi kan? Di sini ya? Sini ya, very sini. Senior, I think. Yes. Tengok tu, aku ni lupa segala. Macam yang lepas saya SPM tu kita Ya, dapat terus. faham. So, masa pergi match fix ataupun pergi ini ada isi UPU kan? Iya, So, ada. since kita punya pelajar lepasan SPM ni sekarang tengah proses mengisi UPU. So, ingat balik tak cara mau mengisi UPU tu? Kalau saya ingat sebabnya macam ni. Saya dengan kawan lah Kak, memang dengan kawan lah kan kita Jadi isi dengan UPU, kawan kan? yes. Pergi, kakak tu pergi CC kan, Cyber Yes, Cafe. dulu ada cyber cafe. 1 jam 3,5 okay? 1 jam berapa? 3 ringgit, 3 ringgit itulah kan. Yes, di mana tu? Center point. Center point, memang center point. Tiga-tiga. Yes. Okay, pergi center point, isilah UPU. And then, satu yang saya macam mau nasihatkan lah, lepasan SPM ni, actually selidik dulu apa yang mau di-apply, itulah dia akan membawa kita menjadi apa nanti. Macam maksudnya kerjaya dia tu ke arah apa. Kadang-kadang orang pilih cuman dengan nama dia yang macam apa? Macam famous, macam fancy, nama dia kan macam mantap-mantap. Diorang pilih semua tapi tidak buka dia punya qualification, laluan kerjaya dia ni macam mana nanti kan. Macam saya lah juga tu kan. But during you buat tak kajian? Saya pun tidak. Itulah sebab saya bilang benar-benar sekarang harus buat kajian. Sebabnya kan kami isi semua atas tu semua yang macam apa yang hebat-hebat lah, asasi apa benda semua asasi. Padahal kan lepas tu di bawah Dia tu 12 pilihan kan? yes, kakak kata di bawah tu kami masuklah diploma itu ini, diploma. Saya rasa kawan saya pun dapat juga diploma apa, tapi dia memang mau pergi matrix kan. Saya pula tersangkut di diploma pengurusan ladang tu. Pengurusan ladang ni pilihan keberapa? Itu saya lupa sudah. Dia ingat? Saya macam Was it? start tu Awal-awal bilang juga jomlah kita letak diploma ni semua. Ni geng main Yes. main letak-letak. Geng yang letak-letak tapi kita dah rupanya kita punya anak. Kita punya takdir di sana. Lepas tu Takdir meletak-letak ni dapat di situ. dapat diploma. Tapi itulah masa saya masuk diploma, betul-betul jujur honestly saya memang first semester dengan second semester saya memang setiap hari pergi kelas dengan terpaksa je. Selah apa ni. Lepas tu kami berpraktikal. Because it's not bukan Tidak, minat, tidak bukan hati, minat, tidak kan? minat, But tak it's- tahu. Jadi macam itulah kadang-kadang kawan-kawan yang berada di sana pun macam dengan yang result tu ni kan apa kau buat sini. Macam itulah, betul tapi saya Maksudnya SPM result is good tapi kau masuk dalam ya, diploma. tapi bagi saya macam diploma tu pure science juga. Dia memang mau ada dia masih aliran sains juga mau dapat diploma pengurusan ladang I sebab see. dia memang dari fakulti sains juga lah kan. Uh-uh. Itu hari tu UiTM belum lagi ada fakulti lain untuk plantation, jadi masih under applied science. Jadi macam masih dalam bidang sains lah semua kan. Lepas tu semester 3 saya start practical di Tawau. Oh yes, dulu Baru- praktikal di tengah-tengah. Terus ada UiTM dia Yes. practical setiap semester. Gitu. Interesting Barulah rasa macam yang terus Ya, baru terus nampak rasakan. industri, yes. Betul. Tapi kan kami practical Kak selama 4 semester tau. Yes. Oh, lama Dia Setiap punya, hujung setiap- tidak dia macam study masa cuti sem tu
semester cuti SEM 5 minggu tu kami praktikal. Jadi kami ada 4 tempat Lepas tu praktikal. sambung lagi study. Terus Sambung lagi masuk belajar lagi semester. Oh, Ah, dia- I dia think banyak yang bagus practical. kan. So Yes, macam dia banyak. ya, Yes, yang benar. terus nampak bakal studies ini okay, then Yes. kau terus buat. So Betul. kalau macam yang very typical punya universiti kan, dia at the end of the year barulah Dan ada satu Ah, tempat terakhir. praktikal jak panjang kan. Kalau UiTM ada Hmm. 4 praktikal. Saya praktikal di Jabatan Pertanian Keluang Air Hitam di Johor. Oh, jauh. Ya jauh, minta puji. Mau jauh-jauh Jalan-jalan. saya saja. Lepas tu pergi masuk sawit di inilah Sawit Kinabalu di Tawau. Sanalah jumpa sawit. Lepas tu masuk di Lembaga Industri Getah Tuaran. Legis. Getah. So sudah pergi Jabatan Pertanian, sudah tengok sawit, sudah tengok getah kan. Baru actually bukan semester 4 gitulah baru saya bilang okey lah. Okey ni. Baru menerima. nampak kan. Agak rasa sebab apa? Sebab dia punya duit. Oh, dia nampak. kawan. Sebab bukan saya nampak dalam bidang perladangan lah, especially for untuk plantation, maksudnya sawit, koko, getah ni kan, dia punya dia punya duit, orang bilang dia punya gaji lah kan tinggi, lepas tu dia punya bonus, and then sangat banyak dong dapat kelebihan itulah. So saya bilang, Bulan-bulan makan dia punya bonus. yes, Saya bonus dengar. dia 6 bulan. Can you 5 bulan. roughly say how much is the Terus dia range? diam gitu. Sebab gaji itu yang menarik minat. Betul. Untuk menarik minat kau Ah, semua itu belajar tu. Betul, gaji tu yang menarik minat saya dalam bidang perladangan ni. Sebab kan, yalah, saya rasa bukanlah saya money oriented, tapi saya rasa money itu itself yang motivated saya. Money is everything. Macam yes. To survive the Orang money. bilang money is not everything, but everything Needs Needs money. is money. money. Jadi saya pun minat ladang sebab inilah sebenarnya kan. Sebabnya macam saya punya manager hari tu, saya ingat lagi nama dia Encik Khairul Azhan lah, dia bagi tahu kan, dia punya bonus time tu around 40k. Bonus saja. Bonus saja. Lepas tu dia cakap, my last year bonus pun tak sentuh lagi, dia cakap. Oh my god. I've already bring my both in-laws to Mekah, both my parents to Mekah, dia Macam bilang. tidak tahu sudah mau buat apa dengan Ya. Banyak duit pun dah tahu. So dia punya this year bonus I haven't touched yet, dia bilang, but last year punya bonus I haven't touched yet, dia bilang. Terus kami yang buat kami yang betul-betul begitu kan. Tapi This they is said, it bilang, they ah. said untuk peladangan atau niken kan, ada duit tapi there's no life, betul kah? betul, there's no life, so Sebab dia banyak di hutan. stress kak, stress tu. Stress Tapi juga. okay lah, boleh lah orang keluar. Saya nampak kawan-kawan saya pun kan yang Yang classmate. betul di industri. Because kami dah diploma, 22 orang saya kan. Perempuan 7 orang, 28 orang, perempuan kami 7 orang saja. Tapi cumanya laluan kerjaya untuk perempuan dalam bidang ni ada rough sikit lah, susah sikit lah untuk masuk dalam ladang. Jarang lah jadi assistant. Tapi kalau lelaki, yes. Tunggu habis belajar kena sambut memang. Memang terus kena sambut masuk ladang lah. Cuma pengalaman kawan-kawan saya memang bertukar-tukar sampailah diorang okey sebab stres. Diorang kejar target kan. Di ladang ni dia kejar target. Tak sampai memang kena ni. Ya. Apa semua pekerjaan pun dia ada stres masing-masing. Betul, Dia punya sudut stres tu lain-lain lah betul. kan. Yalah, Yalah. bila gaji dia dah tinggi mestilah ada something yang ini Betul kan. Kak, betul. Takkan kau dapat gaji tak goyang kaki je kan. Yes, memang tidak mana lagi kalau macam Ah. pekerja ladang kan. Soalnya bukan dia misalnya foreigner kan memang. So mengisi UPU tu betul. sendiri di sisi saya Ya, PKP di saya tanpa membuat rujukan tiba-tiba dia ada dapat. rujukan memang dengan kawan-kawan saya. Kau pilih apa? Kau pilih apa? Inilah klik-klik lah apa ni. Okey lah. Lepas tu mau habis. Orang gamble lah orang kata. Yes kak, mau habis masak lagi sisi tu. Dia klik sejak lama mana kan. Tersangkut. Oh, Ya, Allah betul betul. takdirkan awak di situ. Sejak will terus matrix. Ya, bateri. Matrix and then after matrix baru you isi UPU untuk UPU, degree lah. Okay, jadi pun isi UPU tu untuk degree 12 pilihan kan 6 pilihan. Oh, Tak banyak jadi Macam sikit kan Saya tu tengok dia sudah ada. tapi saya dah ingat juga. dia kan sudah. Berapa lama sudah? Tapi because you have your brother di UMS, you Ya. terus pergi nak pergi UMS. Betul. Oh, itulah sebab betul-betul kakak pilih aku. Yes, because I have my brother kan. So, masa matrix kita tidak ada sains dengan sastra kan? Ada 3 pilihan. Account. Sains hayat, Ha. sains fizikal dan juga account. Ada 3. So, So, usually kalau kita memang kalau yang mau to biological science pergi sains hayat. Tapi Memang kalau sains macam mau hayat. to engineering go to sains physical. Maksud kalau account lah. Ekonomi sama perdagangan. Jadi habis je matrix setahun. Setahun. Setahun terus you isi UPU untuk
UMS tu lah. And then itu pilihan pertama lah UMS tu. Yang Apa? memang pilihan pertama because maybe sebab ni juga kali ya, mau dekat dengan family. Tapi Macamnya for me, begitu kan. it's better untuk this new generation kalau boleh pergi luar sikit, pergi ambil pengalaman macam Puan Ratna dia pergi study, dia pergi LI pun dia pergi di Iya, Johor. sebab saya degree di Shah Alam lah, UiTM Shah Alam kan. Iya, CUPU lagi pula tu kan, diploma mau apply, sudah habis diploma, apply degree, tapi sebabkan diploma ladang 3 tahun, degree kami 2 tahun Yes, je. they got So macam short, yang short. Oh, dia shortcut. banyak apa tu? Credit transfer kan? Credit transfer. Jadi 2 tahun lah di Shah Alam. Tapi sekarang degree. mostly courses 4 tahun sudah kan? Aku pun 4 tahun kan? Lepas kena tolak kredit awal pun ada macam 3 tahun juga jadinya, still panjang. Kira okey sikit lah, kita orang awal sikit. Tapi kalau Isi- matrix masuk U, tiada kat lah kan. Tidak. Terus Memang 4 tahun kan? Tiga. Iya, 3 Tiga, kan? tapi yang sekarang punya Sekarang batch 4 tahun 4 tahun. kan? Okey lah, 8 tahun. 4 tahun lah dapat degree. Pengalaman belajar di matrix gila kami ni geng diploma. Kami geng yang Oh, tidak okay. Pengalaman Matric is it the actually, same like sekolah menengah sains? saya Atau rasakan, lagi I tough think because di semester kan kita banyak macam kurung. kena apa? Kena bagi soalan-soalan pasir question. So kan macam yang everything kena spoon feed. Tapi sekali masuk pergi matrik setahun pula tu, kan matrik kecil ada 2 tahun. Dia depends on your result. So kalau yang setahun tu kan you ada exam, ada 2 exam. Satu exam pertengahan semester. Yang pertengahan semester tu kalau ada student yang kalau di pointer tu rendah daripada 2 I think, Ya. akan terus kena tendang. Kena kick out. Yeah, so no matter how good is your SPM, let's say lah kalau 8A kan. And then, Yes. tapi kalau kau punya first semester tu, kau culture shock dengan because kan kalau orang kan beras kan Ya. selalu kalau sekolah asrama lah, bukan smash je. MRSM ke apa sama juga kan. Di sana kan kita memang kena jaga tau. So bila keluar, kita kita- sendiri yang jaga diri sendiri. Yeah. So itu culture shock kan, Betul, sangat macam yang wow, baru keluar, baru tengok dunia macam tu kan. Yalah memang lah Yeah. dari sekolah lepasan SPM tu kita dah jadi remaja Betul. orang katakan a new batch of ini kita punya ini kan. Jadi pembelajaran dia tu memang Betul, berbeza. Kita pun yeah. kena bawa diri sendiri. Betul. Lepas tu kalau di smash pula, kita ada masa-masa belajar tahu, ada prep malam, Yes, prep yes. petang kan. Tapi kalau di matrik kita memang sendiri yang Sendiri, atur atur. kita punya masa kan. So macam berkawan-kawan sudah kan. So kalau yang result tidak okey pada first semester tu less than 2 pointer, walaupun SPM macam 8, 9 A's, memang still kena tendang juga. Wonders. Yeah. Yes. So akan berkurangan. Ya, baru tahu sebab my friend kan sebab bukanlah ramai adalah juga kan cakap masuk matrix and then tiba-tiba dia masuk diploma kan. dia Banyak kena disebabkan itulah. Yes. Lepas tu kalau Tak dapat kalau carry. pas, lepas tu barulah the next semester. How about di sekarang ni macam tu juga kah? I think so. It's the same lah. So kalau Cuma matrix, yalah kita selalu dengar matrix is tough. STPM is tough. Kan? Cuma Dia- kalau dia kalau tough. dia kalau dia SPM memang okey, memang boom dia punya ini, go for matrix STPM lah. Ya. Kan? Ya betul. Tapi Cuma masa di Matrix tu kan, dia betul-betul bergantungan performance kita di Matrix tu. betul dia tidak dia macam kita sendiri kan kawal kita punya 8 waktu study, tu ya. kan, Dia tak tapi masuk dalam tu. Matrix tu kira kosong-kosong lah. betul. Ah, Lepas tu kan yang saya perasankan in fact lecturer matrik pun yang time kami orientasi dia kumpulkan, dia panggil semua student MRSM, semua student SBP. So dia kumpulkan, dia terus cakap untuk pengumuman kamu batch-batch yang dari student-student daripada sekolah-sekolah macam ni lah yang selalunya akan kena tendang time first semester. Yes, memang ada sesi begitu kan. Oh my So god. memang saya terus ingat lah. Okay, lepas tu apparently it happened. Memang banyak juga ada Yes. kawan-kawan yang kena tendang. Betul. So macam I think itu sebab culture shock lah. I think because kita dulu belajar pun sendiri, belajar Saya pun rasa memang culture kena shock bah. kena setting sudah bagi kita ni. Ya, sebab Macam kita robot sudah. kita Tapi memang bila keluar dijagakan kan, apa setiap ada waktu-waktunya Betul. belajar kan. Time matrix tidak begitu. Tidak, sendiri. Lepas tu Sendirilah I think kan. sekolah yang dari sekolah harian biasa lagi yang lebih perform. So actually it doesn't matter what school you're from, as long as you perform, okay, so dapatlah. So kalau tidak, still. How about the exam? Exam dia Exam, macam orang kata STPM lah kan. STPM ni saya dengar lah. Dia susah, dia mau kata susah tu biasalah bergantung pada orang tu lah. Belajar tu dia mau belajar ke tidak begitu kan. Tetapi dia susah
Sebabnya dia mengajar cikgu lain, membuat soalannya cikgu lain, dan yang menyimak pun cikgu lain. Jadi dia tough di situlah. Itu sebab that's what I heard lah yang tough. STPM. Satu lagi, kalau STPM ni kan dia compare to metrik dengan STPM punya cert. STPM punya cert lagi mahal daripada metrik. Okay. And then kalau STPM, you can go to overseas, you can go di university kan, of course lah. Cuma kalau metrik, kalau pas you can just go to the local university saja. You can go to the overseas because dia STPM is better lah. So if you have intention to go for overseas, so you can take STPM lah. It doesn't matter your SPM straight A ke, tidak straight A ke. Yeah, yang tidak straight A pun usually STPM pun perform juga bah, kan. So it doesn't matter SPM tu actually tiada sangat tu. Yang penting you continue study saja. Iyalah, kalau so kita yang tough di metrik tu I think dia punya tempoh masa belajar tu. Dalam tempoh masa setahun tu you could not sangat lambat baik. Sana lah. Sangat baik. Lepas tu dia punya lecturer pun banyak bagi, macam kalau maths dia bagi dia okay, bagi tutorial. Macam tu saja. Okay, next class continue new chapter. So macam rushing lah. Rushing. maksudnya Tapi mana-mana level pun ada dia punya toughness level kan. So macam begitu. diploma Rana santai sikit ataupun tough juga. Santai lah diploma sebenarnya, santai. Okay. Okey juga sebab dia macam kalau di ATM lagi dia memang nota dari sini kita pas-pas saja kan. Tapi itulah baru tahu ada assessment, ada macam kita sekarang lah sama juga macam kita UiTM pun macam tu ada ongoing assessment sama final exam. Jadi okey jugalah. Pasal penilaian pun ada dari segi praktikal kan. Yang hands on. Praktikal tu iya. Lagi-lagi Terus kami punya lah memang ada lab. Memang ada lab semua tu. Tapi kalau matrix more on paper itu Ada juga lab lah, ada juga Ada lab. juga Tapi lab. I think the weightage dia punya practical dengan dia punya teori tu macam tidak berapa juga balance. I think diploma is better kalau dari segi pemarkahan kan ya. Because Kalau diorang Teori tak boleh score final, ya at least ada backup kan. ada peluang untuk score assessment kan, PB gitu. during our years lah. Saya tahu dia 2003 SPM. Kakak UiTM je kan? Yes, UiTM. Kayaknya UiTM lah. Ada UiTM pula. Okay. So pernah dengar pasal politeknik zaman tu? Pernah sebabnya kita di UiTM tu kan, UiTM KK. Kita Sebelah dari kan. UMS, lepas tu jalan depan sikit UiTM, jalan satu belakang sikit Politeknik KK kan. Tapi Pernah ada buat pilihan di UPU politeknik zaman tu lah. jujur kan Kak? Ya, jujur lah. Sejujurnya tidak lah sebab memang tidak familiar dengan politeknik. Kan? Zaman Tapi tu kan sebenarnya terasa. bagi saya kan kalau macam kadang-kadang ada family yang tanya, Kak, patut aku pergi STPM ke atau pergi diploma? Aku dapat diploma begini-gini. Saya memang akan bagi tahu orang ambil diploma. Okay. Sebab diploma sudah memang ada diploma. Kalau STPM, kalau kau score memanglah akan ke degree yang bagus, mungkin dapat course yang bagus, degree yang bagus. Tapi kalau tidak score, STPM tu akan jadi tidak apa-apa lah. Dia banyak saya dengar STPM dia macam gagal atau tidak score bagus, dia back to diploma. Buang masa kan? Sebab diploma bagi saya macam should be okay untuk student handle. Kalaupun Sangat tidak, okay. ya sangat okay. Bila sudah diploma pun sudah ada boleh apply kerja dalam kerajaan atau bukan dalam kerajaan lah kan. Tapi kalau STPM, tapi saya nak cakap STPM dah okay. Tapi kalau dia boleh score bagus STPM tu memang boleh bagus lah sebab dia dapat degree yang bagus. Yes, kalau kita rajin ataupun Betul. work hard, really hard for the SPM, macam mana kita work hard for SPM. Yeah. So I said, kalau kamu mau exam oriented yang betul-betul go through level macam SPM, you ambil STPM. STPM, yeah. Tapi again, you boleh score tak? You sendiri nilai diri sendiri kan? Betul? Boleh score tak? Macam buang masa juga tu dia 2 tahun STPM kalau dia tidak pass with flying Tapi colours. recently saya dengar kalau lepasan STPM dia boleh kerja dah dengan kelulusan STPM tu. Dah boleh sambung kerja kerajaan, pihak kerajaan ni. Macam mana kan? Oh ya Kak? Yes. Saya baru tahu juga. Macam mana? Lepasan STPM. Kalau kita ada kenal lepasan diploma kan. SPM, diploma, degree gitu yes. kan? STPM boleh.
Dengan kelulusan STPM kita boleh mohon kerja kerjaan. Because STPM actually dia level diploma kan? Ya, dia memang Dulu level dulu diploma, zaman kita tapi dia dulu dia dia bukan ada. dia dah kan, sekarang dah. Dia tak ada macam memerlukan STPM gitu kan. Dia macam either SPM, diploma atau degree. Kalau STPM dia tidak pas dengan bagus, dia akan kalau dia dapat kerajaan pun dia back to SPM dia balik macam tu. Kalau tidak skor bagus-bagus lah. Tapi kalau SPM skor bagus pun mantap juga. Kan? So apa tadi kita cakap pasal diploma. Okey, sekarang ni dua-dua dah jadi pensyarah mengajar bidang diploma agro dengan aqua which is in the polytechnic kan. Ya. So pengalaman kita you'll be the matrix and then the degree kan, and then you memang ada pengalaman di diploma itu sendiri. Perbezaan ataupun mungkin you rasa ada advantage-nya diploma politeknik ni biasanya? Bagi saya memang ada advantage dengan diploma ni. Lagi-lagi diploma yang macam kita ni kan, diploma yang bagi saya laku lah. Kalau agro ni memang bagi saya diploma diorang memang laku. Sebab di lepas laluan kerjaya diorang memang cerah lah. Sebab banyak yang mungkin sebab bidang ni sedang naik kan, pertanian, agrotech, perladangan, semua ni sedang naik. So memang baguslah for me. Sebab kan kalau lah diorang sambung degree pun kak, kalau diorang belum dapat kerja untuk diorang punya qualification degree diorang masih boleh pakai diploma itulah. Macam yang kita student ramai-ramai ada dapat pegawai pertanian kan. Itu some of them ada yang ada degree sudah tu, ada yang sambung sampai degree, tapi diorang pergi apply for tu penolong pegawai pertanian, dan diorang ramai-ramai dapat. Tu kita punya student tu. Student kita yang ramai-ramai. Kita punya kebanggaan lah. Kebanggaan betul. Bila semua Ramai-ramai dapat. berapa orang ah? I think macam 20 plus kah? Macam Pelbagai batch. 20 ya, pelbagai batch, and then ada 3 orang, 4 orang lah ada WhatsApp saya. Madam kami dapat ni, dong send gambar kan. Macam rasa bukan senang kan, bukan senang dia, Itu tapi sebab Itu- some of them ada degree tu kak, ada yang ada beberapa orang sudah degree, but still dorang sudah masuk dalam, dorang kiranya dapat kerja yang okey lah dengan diploma dari kita, macam terkira macam okey lah. Actually kan yang itu yang latest kan, tapi actually ada banyak lagi actually kita punya Banyak. kita Graduan. punya graduan yang bukan hanya bekerja di peringkat kerajaan negeri, Yes. di persekutuan, kerja di Makis macam si Del semua tu kan. Yes. So in fact di Jabatan Pertanian di persekutuan, MOE, MOE, lepas tu ada yang macam-macam lah, so macam yang kalau mau berurusan di mana-mana pun kan yang berkaitan dengan bidang kas, senang lah. Senang. Ada kabel. Ada kabel, oh my god, ada kabel. Ada kabel ni. Ya, kita maksudnya graduan politeknik Sandakan tu atau politeknik itself tu adalah hasilnya selepas belajar tu Memang. kan. Sebab di sini kita belajar theory and practical. Okay, kebanyakan practical. Jadi Betul. memang Tidak Kita- semata-mata yang on paper, macam dia excellent on paper, bila dia masuk industri tak pandai buat kerja kan, tidak. Mostly kalau kita punya graduan ni memang boleh lah. boleh, sebab Orang di kata sini kalau pun suruh kalau buat di itu, buat. hatchery, di Nursery. nursery pun doang memang orang bilang lempar piutan pun hidup kan. That's the advantage Begitu. kalau ambil diploma lah, I will say. Kan? Sebab you dah dalam bidang Betul. yang apa you minat, apa Betul. yang you ambil, dan you memang fokus untuk belajar that practical untuk bidang itu. Iya. Akan sama tambah juga. Apa ni itu kalau itu dalam bidang kita lah, tapi in general kan. Yes. Kalau asal masuk di politeknik kita punya Sabah, as we all knows, negeri yang paling miskin kan. So most of I think according to the statistic macam 70+% kah among us is still in B40 level kan. So kan macam kita ada untuk masuk politeknik yang sangat banyak advantage tau. Satu dia murah. Murah, yuran pun, yuran pengajian baru 200 ringgit kan. Yep. Lepas tu kalau masuk KMJS pun baru 300 something. Cuma compare dengan institusi luar yang pergi private ke ataupun pergi Betul. tapi UiTM pun still murah juga bahkan. Dia TM Tapi kalau dia UU Bumi memang Putra. Dia ya, khas Hanya untuk untuk Bumi Bumi Putra Putra. saja. Okay. So tapi kalau macam Chinese Indian tu tidak dapat lah kan. Yes. Okay. So and then di Bali pula we are open to Bumi ataupun non. Yes, kita non tidak Bumi kisah. kan. So Tidak macam kisah, ambil advantage tu, semua. advantage. In fact
kita sendiri pun ada ramai Chinese student, ada ramai Indian student. Betul. So berbilang kaum juga walaupun di Sabah kan, because di Sabah kita ada punya ramai pun ada India di sini kan. So ya happy lah ada student macam tu kan. And then itulah dari segi yuran tu sangat membantu untuk orang-orang Sabahan lah. Betul. Dan orang-orang ialah Sabahan. So macam instead of going Instead of going- please come to Polytechnic and PolyCC. Betul. Bagi saya sangat berbaloi. Sangat berbaloi. Kan, And then masa- ada Sama tu fikiran memang pun- tiga Masa nama. kita dulu ke mami kita tak berapa tahu info-info Yes, gitu betul. kan. Yes. So itulah sama sekarang ni hujung jari semua info boleh dapat Betul, betul. kan. Kita zaman tu ada juga Google. Ada juga kan. Tapi kita mau akses to internet tu pun susah kan. Sekarang Cyber cafe memang lah kan. Kita pada Yes. cyber cafe. Sekarang Kita- semua wifi and everything semua. Kita punya info dulu limited betul. Betul. Right. So sekarang ni that's why banyak pilihan. I will say itulah macam kita dah cerita pasal matrix, SCTPM, and then they can go for diploma kan. Jadi pelajar boleh banyak cabang. Cuma dia mau tahu apa. Is it kau rasa sebab tadi kalau CHOP memang minat aqua. Kalau ini memang Memang dipaksa. terpaksa. Tapi dia minat tu lama-lama dia Betul, lama-lama minat. timbul kan. Timbul. Okay. So pilihan budak kalau sebab kalau macam aqua perlu tak ada minat itu? Dia ada beberapa perkara yang yang I think tidak perlu ada minat atau for me kan. Kau tidak perlu pun paksa diri untuk minat sesuatu benda. You just have to think in the future what will happen in the Yes. future. Betul. Jangan terlampau ikut perasaan. Jangan terlampau ikut tu macam Perasaan kita ikut kawan. ataupun ikut kawan. Ya, ikut Macam kawan. tapi ada student anak biasa ya, student biasa dia berhenti, alasan dia berhenti dia ikut kawan dia. Pasti masalahnya tu kawan dia Dapat kerja yang menjual di kedai lah. Maksudnya kan you have better option. Tapi just because you want to follow your friends, you want to sacrifice your future. So macam yang I think dari segi cara berfikir remaja-remaja sekarang lah. In fact macam last time I think after COVID-nya student kan ada kajian orang buat 70 plus student tidak mau sambung study kan. Yes. Because itu orang yang- menjadi apa? Orang menjadi influencer. Ya, So macam yang itulah. okay, influencers ya tidak payah ada SPM pun boleh juga survive. Tidak payah sama saya pun boleh juga survive. So which is actually in order for you to be an influencer, you still need knowledge. Bukannya kau bercakap sama orang macam bercakap kosong. Iyalah, mau bercakap tu kan ada ilmu. Kan ada dia ilmu kan. kan. Itulah. Itu yang saya macam menyedihkan juga tuh. Yes. Bila dibuat survey banyak yang tak mau sambung belajar, orang just mau become influencer. Kami diberi promosi time tu. Sakit. Macam yang Pelajar semua tak mau sambung belajar ni. betul. Kita dulu kan risau kalau tidak dapat sambung belajar. Kan. Sekarang orang rasa macam tak payah sambung belajar, dapat ada diploma, degree pun boleh jadi, boleh kaya macam tu kan. Short punya inilah, temporarily je Betul. kan. Dia tak fikir yang long term, what will they do? Yes, Kan? tapi biasalah kita kena faham lah Sama sekarang kan. untuk pemikiran di tahap itu, orang belum nampak lagi future kan. Apa orang bertanggungjawab pun belum tahu. Tapi Macam kita masa zaman kita tu pun, masa kita mengisi UPU and everything kita nak sambung belajar pun, kita pun dah rasanya kita pun Betul, dah kita pun dah terfikir. tahu akan jadi apa kan. Kita macam tapi for me saya macam dulu tu memang my aim is to be a lecturer lah ataupun cikgu lah. Cikgu kan lah macam budak zaman sekolah menengah, kamu mau jadi apa besar nanti kan? Cikgu. Ya. Jadi macam kita jadi cikgu tapi masa mengisi UPU tu ndaklah juga cakap mau yang cikgu pendidikan apa tu, tidak. Kita minat English time tu. Mengisi lah semua pilihan satu hingga ini. Tapi kan pengurusan pelancongan, saya dapat pengurusan pelancongan pilihan ke-12. Pilihan ke-12. Tak mau kata minat tak minat tu, kita cuma suka melancong lah, berjalan-jalan everything. Saya ingat masuk diploma, my sejarah was not good lah. Result SPM tidak good. Tapi sini dia kata, oh you will not survive. Oh, ayat dia kata you will not. Di sini I remember sampai saya orang kata benda yang ini dia akan dijadikan. Jadi kan bring it on pula. Kita lupakan SPM, Okay, kita tinggalkan whatever happen SPM tu tinggalkan. I shine during my diploma lah. Okay. Kan? Dia mesti ada satu orang kata, iyalah kita dulu sekolah sains, everyone semua bertungkus lumus ataupun nak the score hebat kan. Kita di golongan yang orang kata bijak pandai, I would say. Okay. Tapi bila kita di satu tempat yang baru,
Okay, mungkin di sana kita shine kan. Betul. So, peluang tu adalah kan untuk semua sebenarnya. Cuma kamu mau pilih which way Betul. dan fikir to the future lah kan. Betul. Okay? Mungkin remaja sekarang belum nampak kan future. Ya, tapi Hmm. kena ada juga pakar rujuk lah. Kena ada Mai pakar rujuk. Keperanan guru kaunseling pun berperan juga Of ya. course. Mungkin lah. Tapi time kita dulu macam tidak juga Kita tak banyak kan? ya, tapi Saya bukan- tak Don't start. okay. Don't start. kita bukan kena train untuk masuk ke politeknik lah, of course Iyalah kan. kan. Cuma I think yang zaman sekarang ni memang perlu kali. Diorang I Perlu. believe semua pun guru kaunselor they work hard untuk yes. untuk terangkan dengan pelajarkan semua gimana laluan dia. Semua saya rasa semua sekolah pun mesti ada topik hala 7 selepas SPM. Betul. Kan? Saya macam berfikir juga masa kita dulu Tidak kan? Fikir-fikir. Ada flashback saja tu. kita dulu sekolah sains kita macam okey Yang ada aliran adalah ni pasti kita matrix. dikasih mindset kita lepas ni kau pergi matrix. Yes, dari itu zaman dua dulu. sejak mindset kita di ini. Tapi Asasi sekarang pun dulu tidak banyak kan tidak, pilihan. tidak. That's why tidak. Not one of the choice semua. Tidak ada choice ini. Okay. So I guess kita pun dah nak sampai ke penghujung. So mungkin akhir kata dari kita punya panel-panel hari ini mungkin Puan Nuzaini boleh start dulu. Okay. Ini untuk student bakal-bakal student kah? Bakal-bakal student, yes. Okay, yang so- lepasan SPM yang sedang mengisi UPU. Okay, so since sekarang ni ialah tempoh untuk mengisi UPU untuk first intake kakak, untuk first intake-nya. Fasa 1, Yeah. yep. Okay, so hopefully adik-adik dapat membuat pilihan yang terbaik. Actually tidak kisah pun kamu mau sambung diploma ke apakah. Cuma kan one thing lah, yang penting kamu mesti sambung study. Okay, because hanya pelajaran saja yang boleh mengubah kehidupan. Betul. Kalau kamu tahu parents kamu susah, because of course we are all Sabahan kan, memang most of us pun memang orang susah juga. So kalau kamu tahu family kamu susah, kamu ingat satu benda saja, pelajaran dan doa saja, pelajaran doa usaha saja yang boleh mengubah sesuatu kehidupan satu keluarga tu. Okay, so jangan cakap tidak mau sambung belajar, mesti mau sambung belajar. So for me the best way to I won't say the best way, and then paling murah dan juga paling berbaloi dan sijil tu sendiri mahal. So you also welcome to register for. Please make Poly-CC, Politeknik Sanakan Sabah especially as one of your choice in UPU. Yeah, so I think that's all for me. Okay, Puan Ratna, ada apa-apa? Okay, dari saya untuk bakal pelajar lah lepasan SPM, kamu kena macam Puan Nuzaini cakap lah, kamu kena juga sambung belajar. Betul seperti yang Puan cakap tadi, hanya pelajaran je dapat ubah nasib. Macam saya kan, saya memang dari berlatar belakang kan keluarga yang memang susah. Okay. Memang sangat susah sebab my mom satu orang kan membesarkan saya. Saya tahu bila my mom tidak mampu bagi ni, saya tahu hanya pelajaran ni kita punya qualification saja yang boleh membuatkan kita sama level dengan orang lain lah, yang lebih senang. Dan itu je yang boleh mampu ubah kita punya masa depan dari segi kewangan, maksud saya kan kewangan apa semua. Jadi macam kadang-kadang pelajar ni dia belum nampak. Dia belum nampak sekarang. Even dorang sudah jadi pelajar pun dorang masih tidak ambil berat. Tapi cuba fikirlah, kalau keluarga di kampung tu yang susah tu, hantar susah payah, tapi usaha diorang di sini macam tu saja kan. So kena fikir, bagi saya kalau saya mama lah, selalu ingat mama, ingat ibu bapa semua begitu. Bila kita ikhlas, kita mau ubah nasib keluarga kita, mesti perjalanan kita dipermudahkan. Tidak kisahlah kita dapat diploma tu secara paksa ke atau apa, percaya itulah takdir. Itu takdir kita. Mesti ada hikmah. Mesti ada hikmah. Kita cuma belum nampak hikmah tu. Tapi cepat atau lambat kita nampak hikmah dia tu. Itulah kan. Setuju? Betul? So, adik-adik come on. Masuk join kami dalam family Poly-CC. Come on guys. Come on, ambil Politeknik yuran murah. Okay, insyaAllah pembelajaran pun semua okay. Pensyarah yang mantap-mantap. Mantap-mantap ni hasil yang pada hari ini. Tapi walaupun semantap mana pun institusi ataupun tenaga pengajar tu, sebenarnya paling utama ada dalam diri sendirilah. Diri Pelajar sendiri. tu sendiri. Betul. Pelajar tu sendiri yang
masuk dengan niat yang betul, jangan terapa. Jangan kadang-kadang dong sudah masuk, oke sudah, tapi di sinilah nanti yang menyimpang lah kan, mengikut kawan apa semua, oke. Okay. Betulkan niat. Okay, so come apply masuk dalam politeknik ataupun college committee ya, keluarga politisi lah. Okay. Thank you Rana. So rasanya itu saja dapat yang kami kupas dalam masa sejam ini. We have talk about matrix, pengalaman matrix, and then pengalaman diploma kan. Kami memang bukan keluaran politeknik, okay, tetapi we can say diploma kalau bagi pelajar, okay, bagi pelajar yang orang kata dia tidak tahu mau pergi mana ataupun dia dah ada minat khusus ini boleh cuba ataupun boleh search for us, okay, diploma. Siapa yang minat agroteknologi, aquaculture, tengok sekarang Miss Madam Ruzaini pun dia minat sebab abang dia, okey. Ini pun muncul minat di tengah-tengah sem tu baru muncul minat. Tapi itulah orang kata you search deeper, you nak bagian apa. And then tempat ada banyak, tapi our advantage politeknik ni will be the yuran lah. Yuran RM200 yang termurah. And then kita ada di seluruh negara, kan, kita seluruh Malaysia ni, di mana sejak kamu mau pergi boleh. Tapi di Politeknik Sandakan Sabah kita ada diploma agroteknologi dan diploma teknologi aquaculture. Okey, sampai di sini saja untuk podcast Bah Kongsi kita. Okey, sekiranya kamu suka ataupun if you have any ideas untuk topik yang seterusnya, boleh share, boleh komen. Okey, insya-Allah kita akan bertemu lagi di hari lain. Okay, saya mohon ampun dan maaf. Okay, sekiranya ada salah silap bercakap terlebih atau terkurang. Okay, so that's all. Thank you. Bye. Bye.